Эҕэрдэ Сахам сирэ! Студияҕа Георгий Белоусов. Харах дууһа сиэркилэтэ дииллэр. Ол эбэтэр харах нөҥүө киһи саныыр санаатын, толкуйун, майгытын, бэл диэтэр, дьылҕатын кытта билиэххэ сөп. Харах далыгар биэриини көрөҕүт. Бүгүҥҥү биэриим ыалдьыта Саха Республикатын култууратын туйгуна Анастасия Габышева Сыдьаайа. Үтүө күнүнэ. Сыдьаайа ыҥырыыбын ылынан студия кэлбиккэри сүрэхпиттэн махтанабын. Уонна бу быйыл эн олоххор бэлиэ сааһыҥ, онон ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Махтал. Ити билиинэҕэ мин биэриим саҕаланыытыгар этэбин диэ киһини хараҕыттан билиэххэ сөп диэн. Аха, ону эйиин холобур мин куруук көрдөхпүнэ куруук сырдыгынан сыдьаайа сылдьаҕын, күлэ-үөрэ үҥкүлүү сылдьаҕын, дьоҥҥо-сэргэҕэ оннук өйдөбүлү биэрэҕин. Ол гынан баран, тоҕо эрэ эн харахтарыҥ элбэҕи кэпсиэхтэрин баҕараллар курдук санаабытым. Бу интэриэһинэй герой сылдьар быһалаах диэн эмиэ эрдэ ыҥырыахпын наһаа баҕарар этим. Махтаа. Онон дьэ кэпсэтиэххэ, дьэ Сыдьаайа диэн ким эбитий, туох үлэлээх-хамнастаах, итиэннэ олохтоох-дьаһахтаах киһи эбитий диэттэн биһиги көрөөччүлэрбит оттон бүгүн сэргээн, сэҥээрэн көрүөхтэрэ дии саныыбын. Бу билигин биэриибэр ыйыппыттара билигин геройбут ким кэлэрий диэн ону Сыдьаайа диэбиппэр, а били Индия да диэтилэр. Аха. Дьон үксүн не диир да? Аха, оннук ылынар миигин. Аха. Илиҥҥин күй уонна били маннык туох курдук хах курдук хаалан хаалларбыт кэспиттэр. Илиҥҥин күй эбэтэр Индия диэн бүттэ. Онтон маннык киэҥ таһыма суох курдук хаалан хаалбыппын дьон өйдөбүлүгэр. Мин кэрэҥар буоллаҕым дьи. Иннигинэн ити үҥкүүлэр бу киһи кэрэҥар кэрэтин арыйаллар, сырдыгын. Онон туһанан бу бары үҥкүүлэртэн бары үҥкүүлэр холобурун бу народнай үҥкүүлэр үксү хаха киэнэ народнайдарыҥ отон барыта олох классиканы дьиҥи үҥкүү дьиҥин көрдөрөр буоллахтара дии онтон бу илиҥҥи үҥкүү Индия буоллаҕына бу кэрэ аҥар ис туругун көрдөрөр мин хатаан эппэтэх тылларбын кыһалҕаларбын да буоллун ис санаабын мин турукпун арыйар үҥкүүлэр Бу дьарыктанарга даҕаны оннооҕор бу этим-хааным тупсарыгар ити өрүт туһалыыр. Ол иһин итини өрө тутабын. Ол эрин аттан дьарыгым иһин киэҥ буоллаа дьимиэнэ. Оннук. Сөп, оттон үҥкүүгэ холобур анаан-минээн үөрэммитиҥ дуу эбэтэр бу сорох дьон холобур бэйэлэрэ көннөрү оттон дьарык быһыытынан чэ нууччалыы эттэххэ хобби диэн эмиэ дьарыктаналлар дии. Эйиэнэ хайдаҕай? Маннык диэн мин буоллаҕына оҕо эрдэхпинэ бастакы кылааска үөрэнэ киирбиппэр иһэ учууталым бар Мария Васильевна диэн бастакы класс учуутала ол таба көрөн ду хайдах туһэ миигин эрэ чуолабааччы диэбит курдук Настенька миниэхэ үҥкүү туруоруом үҥкүлүүгүн да диэбитэн аха бары хөбүлэһэ дьоруоҕа этим дьиэдили дьиэтинэ чэйдии чэйдии еще баатык манна платок биэрбитэ Чэрэ маны онньон тутар үһүгүн платок булбуккун дима хиргэ бырахта. Чэрэ онньон хаамаһыдьаан платок булбуккун. Тен трен те хаамаһыдьаан платок буллум. Чэрэ ити платогун киртэн ыллыҥ дии кирдээх ону хууйар үһүгүн биир курук хууй диэтэ. Тен трен тен трен тен дии хаамтым хууйдум. Онтон платоккун ыгаҕын диэтэ ыктым. Онтон куурдаҕын тэбиигин. Оннук түөт тухаста оннук куруктаах үҥкүүлээх этим. Оннук үҥкүүнү бу үс сыл уһупту үҥкүүлэппиттэрэ диэн тугуй һэ? Концерт аайы баарбын. Тоҕо эбитэ була тоҕо эрэ тохпун эрэ сөбүлүүллэрэ буола буоллаа дии һэ. Наһаа үөрэллэр этэ һэ. Настенька кыттаҕын тойум дииллэр эмээхаттар, Хеленя эмээхаттарын кыттабын диибин. Ону ол үҥкүүбүн. Тура-тура үс сыл үҥкүүлээтибит эрэ диэбит курдук һэ. Онтон төрдүс сылбар төрдүс класска онтум үүммүтэ хайдыбыта уолламмытым. Дьэ ол ыган игимман баран истэхпинэ маннык уол онньаан киирбит үһү көрөр миигин диэбит курдук ээ буна платокпутун маннык дайбааты дайбааты барабыт. Оннук хайдыбыта. Ол үөрэтэригэр бу сылын күлүрбэр быһылаах били дьоннор сөбүлүүллэр бу хаста хатылааһыҥҥа мин онно кутум уһуктубут быһылаах үҥкүү нөҥүө бу кэпсэтэр кыахтаахпын дьоҥҥо туора хайыахтаахпын диэн уһуктубут быһылаах сеп. Уонна бу учуутал бэйэтэ да билбэтинэн мин туохпун эмиэ таба көрөн арыйбыт быһылаах. Дьоҕургун. Аһа дьоҕурбун. Онтон ол кэнниттэн Элгээйигэ тиийэммин Августина Клакиноваҕа үөрэммитим. Дьэ били балеты көрөн били телевизоры бастаан көрөөт балеты көрөн ымсыыраҕын дии. Пыһан тыаҕа туран наа олох ыраһаан ааланар этим хэп. Мин улааттахпына балерина буолуом диэн. Уонна дьэ онно үҥкүүлээн барбытым. Олох станок иккилии чаас тураҕын. Аха, били девелопе карты назад. Олох бартын билигин төбөбөр халан хаалбыт, эппэр хааммар иҥэн хаалбыт. Туох да үрдүгүөрэх наата суох диибин. Ол сылдьаммын оскуола үөрэнэ сылдьан бэйэм бэйэбэр үҥкүү туруорунар этим. Уонна хаһыакка таххан турардаахпын ол кэмтэн. Настя Габышева бэйэтигэр узбекскай үҥкүү туруоран кытынна игин диэн хаһыакка өссө булан ылбытым бу кэлин. Ол тахстаарыллыбыт үһэ. Оннук игин ол аата ис-испиттэн төрүкү итимин хуолум эбит диэн баран истэҕим дьи. Онтон цирковой үөрэнэ барбытым. Һэ? Цирковой буолуохпун баҕарар этим. Москваҕа наһаа күлүүлээхтик Москваҕа айаннаан тиийбитим, хойутаан тиийбитим. Һэ, биир ый хойутаан тиийбитим үөрэх экзаменигэр. Инньэ гынан эһиилигэр төптөрү кэлбитим билэ приходите завтра диэн киинэ ровно мин курдук этэ. Наһаа күлүүлээхтик баран киирбитим аха. Киирбитим, иккис сылбар барарбар кэргэним били буолуохтаах кэргэним уолум хыссан тиийбитэ тиийэн оҕоҥ оһоллоох хаалбыта бастакы оҕом инньэ гынан киирэн бараммын үөрэммэккэбин төптөрү кэлэн хаалбытым ол курдук оҕоломмутум уонна тутатына кэлэн бараммын кулуупка үлэлии киирбитим Ол киирэн бараммын дьэҥкүүбэҕэ туруорар этим. Сунтаарга Күүкэй диэн сэлиэнньэҕэ. Олох билигин саныыбын ээ да, олох кимиэхэ да суох, ханна да суох билигин үҥкүүлэри туруорар этим эбитэ. Билигин айа-айабын дьон эриһиҥкэлээх тугу илиилэринэн баайа-баайа атахтарыгар иҥин инар спонтанима бөҕөтүн иҥин бары туруорар этим сэ. Хантан ыларбын бэйэм да билбэппин. Олохха телевизорга үҥкүүдэ көрбөккүн буоллаҕа дьэ куйаар ситимэ да суох. Ону бэйэм олох айа-айа. Буолар буолбат эдэр уолаттар бары нэһилиэнньэҕэ бу көрүҥ күүһүк буолбуттара диэбит курдук кулуупка сылдьыбат уолаттар. Дьэ ол онтон ситимнэнэн бу үҥкүү үҥкүүгэ уһуйуллан быччааҥҥа үлэлии сылдьабын. Анал үөрэҕим суох. Ол эрэн мин олох кыбыстыбаппын тоҕо диэтэххин анал үөрэхтэрдээҕэр ордук курдукпун дэнэн билигин бигэргэнэбин бэйэбин. Дэлэҕэ өссө ону ааһан бэйэҥ Сыдьаайа диэн бу айар киин тэрийэҥҥин бар дьону билигин үҥкүүгэ үөрэтэҕин. Оннук. Ити мин тутулум. Бу туох диэххэ ол мээнэ үөрэтэр буолбатах биллэн турар бу хас эмэ сыл бу Агустина Клакинова хореография бардаҕын дьи классиканы бу үрдүк үөрэххэ олох һэп онтукпунан эмиэ бу бу бэйбэр да ньуурбар олорон хаалбыт ээ бу олох туоҕум үҥкүүтүн биллэр дьоннор биллэр дииллэр аха һэп онон учууталбар эмиэ махтанабын аһара дьон олус диэн бу уонна бэйэм дьоҥҥо үөрэтэрбэр итини бартын тутуһабын эмиэ үҥкүү тутулун тутуһабын Сыдьаайы биһиги үҥкүү туһунан кэпсэттибит. Аһа, мунуттан салгыта кэпсэтиэхпит. Ол эрээри мин бүгүн бу эйиин кытта көрсүһүүбэр хайдары эн төрдүҥ ууһун туһунан эмиэ билиэхпин наһаа баҕарабын сөп. Тоҕо диэтэр эн мээнэ дьон оҕото буолбатаххын эн аҕаҥ ойуун. Аһа, ди буолаары буолан өссө саха ойууттара диэн кинигэҕэ киирбит ойуун, биллэр ойуун. Уонна оттон бэйэн үөскээбит даҕаны бу устуоруйан сүрдээх интэриэһинэй. Дьонуҥ кырдьан баран сааһыран баран төрөппүттэр эбит чэй. Сааһыран. Тинтэн хаҕалыахха эрэ. Аа, мин буоллаҕына биһиги аҕабыт хосаата сэттэһэр бэп диэн. Тоҕо диэ оннук ааттааҕын диэн кэлин биллэҕим дии. Ол кинигэҕэ хэттэһэр бэп диэн сылдьар. Аны кини хокуонунан хэтте тойохтон сылдьыбыт эбит. Хэттис ойоҕо биһиги эбит. Бу кини урукку бастакы ойохторугар биирдии кили оҕолоҕу хаалларан испит. Кини биһиги эбит кэпсээнинэн элбэх оҕолонуон баҕарар эбит. Элбэх оҕолонор чүөчэни көрдөөбүт. Хэп уонна болна байдарыылаах дьоннор хайдара инник элбэх ойохтоноллор диэн бар дии. Хайдах эрэ инник аһаа аҕабыт эмиэ оннук эбит уонна биһиги ийэбитин дьэ бу сүүрбэҕэ саастаах эдэр кыыһы алтыонтан таххан баран кэргэн ылар биһиги ийэбит аны оҕолоох эбит уол убайбыт һэ кэргэн ылар уонна ылан баран дьэ уон оҕону уһууруталлар онус оҕолоро мин олоробун Кыралара. Аа, кыралара. Ийэм буолла миигин төрдүөн иһигэр оҕолу оҕолонор, аҕам буоллаҕын хеттуон алтатыгар оҥорор. Бу алтуон биириттэн хеттуон алтатыгар дылы оҕо уон оҕону оҥорор ийэбитигэр. Хеттуон алтатыгар аны буоллаҕына били ийэм Хелиэнньэҕэ төрүү бардаҕа дии төрүүр кэмим кэллэ диэн барбытыгар оо Матруна оҕоҥ утуйбут диэбиттэр утуйбут диэн ата билиҥҥи кэмҥэ түһэрэҥ аһыахтарын өбөбүтэ буолуо утуйбут сүрэҕэ мөлтөх эбит диэбиттэр ону ийэм аттан тон эмиэ уһуох курдук ону хорохтор хорох быраастар эппиттэр сыыһа аҕыммыта буолуо диэбиттэр. Кыдьыбыт эмээххин диэн. Түрдүн истэ хуахха эмээххин курдук боларбат. Хэп. Онто ийэм бит төннүбүт. Аҕам быыһыыр ини диэн, кэргэним быыһыыр ини туох эбит буоллаҕына диэн төннүбүт. Онтон чэ бу кулун тутарга Амахайаан диэн эмиэ төптөрү оройуон киниэр кэлбит. Аха ыппыт, көһүппүт. Уонна дьэ бу 18, кулун тутар 18 күнүгэр оҕоломмут. Оҕолонон баран биир-икки күн күүппүт, арай аҕалбаттар. Ону ийэм иккисиин күнүгэр ыйыппыт. Хайа били мин оҕом тыыннаах дуо диэн. Аха, ону быраастар эппиттэр, Мотуруна, куттанаайаххын, оҕоҥ тыыннааҕын тыыннаах эрээри чахчы утуйбут эбит. Ол иһин икки тистээх, киһини батыһыннара сылдьан көрөр уонна баттаҕа ханнын ааһар аһаа диэн Тыый. аһаа тыҥыраҕа олох маннык эриллиэр дылы үүммүт аһаа Чахчы очо тиистээх төрөөбүккүн диэн. аһаа икки тистээх Уна ойоҕунан баттаҕын уһун. аһаа аһар хайдан хаалбыт отон били түөрт ыйдаах оҕо курдук түргэнник хайдыппын быһыылаах ийэм иһигэр аһаа уонна оннук өссө урукку кэмҥэ биһиэхэ оҕо хараҕа көрбөккө төрүүр дии ыт оҕотун курдук кэлин көрөр дии бу билиҥҥи оҕолор көрөн төрүүллэр мин өссө били көрөрүм онон били эмиийин ааҕабытым иин диэбит курдук да ийэм күлэр этэ быраастарым батыһыннарайын көрөр буллаан дии оннук ону ийэм была эттэҕэ дии уу дьэ баҕар муостаах да туйахтаах да буоллун били киһи быһа быраҕан биэриэм этэ ото оҕо да оҕо диир диэн ол курдук төрөөбүппүт Интириэһинэй эбит. Аһаа, он буоллаҕынаттан аҕам айырҕыырын айырҕаабыт айылҕалаах киһи буоларын быһыытынан. Онтон бу булчут этэ уонна тойуксуут, олоҥхоһут, остуоруйа суруйар, архыыпка бааллар кини суруйуулара. Өргө дылы кини тойуктарын араадьыйа биэрэллэр этэ. Аһаа. Айдарыылаах дьон оҕолоругар бэрсэллэр диэн этэллэр дьэ холобур эмиэ бэйэлэрин бу талааннарын, дьоҕурдарын өссө буолаары буолан кыраларыгар биэрэллэр диэн баар. Эйиэхэ бэйэҕэр туора инник эмиэ дьикти туох эмит баар ду майгыгар-сигилигэр? Төрүкү бар. Һэ? Бэйэбин өйдүөхпүттэн баар. Холобурун мин били оҕо эрдэхпиттэн аҕабын аҕыйах тугу түгэннэри өйдүүбүн. Һэ? Холобурун баланна миигин тобугар олорон туотарын өйдүүбүн. Ханныгар олордон ханна эрэ маннык ыйдыҥа быһыынан мас быыһын көрө өйдүүбүн уонна өлөөрү сытарын өйдүүбүн. Һэ, ону маннык ийэм миигин һырайга һырбаппыта. Кэлин били кэпсээниттэн дьоҥҥо кэпсиир. Дьэ бу аҕата өлөөрү сыттаҕына үтүктэн үрүҥүнэн хараҥынан көрө сыппыта игин диир баллаа дьиһэ. Ээ ол иһин һырбаппыт эбит дии дьэн өйдөөтөҕүм дии. Онтука баллаан билигин били бу киинэттэн биир киинэҕэ көрбүтүм. Ол киинэттэн көрөн ба өйдөөбүтүм аха. Ол аата аҕам миэхэ биэрэ сыппыт эбит. Бу айылҕалаах дьоннор биэрбэккэрэ кыайан барбаттар диэн баар дии. Аха ону кини били маннык били нуучалыытах агониялыы ыһытар кэмигэр мин онно дьүөрэлэһэн эмиэ үрүҥүнэн хараҥынан көрө сыттаҕым диэн биэрэ сытар буолаата диэн э Шо курдук биэрбит Ону бэйэм өйдүөхпүттэн бу биэс игин хааһаттан оҕо бэйэтин бу мин диэн өйдүүр дии. Ол хааспыттан дьиктилээх айдаах этим. Аһаа бэйэм тугу эрэ чэ маһа оту кытта кэпсэтэрбин ордук көбүлүүр этим. Аһаа кыылы-үөлү көрөрбүн. Билигин да оннукпун мээнэ сылдьабын айылҕаҕа. Ол курдук аны буоллаҕына онтон оскуолаҕа баран бараммын бу бэйэм ньыгыл күүспүнэн бу ханаам күүһүнэн дьону уларытарбын, ыарыыбын көһөрөрбүн игин билбитим. Түй. Һэ? Билбитим оҕо эрэ буоламмын куттаммытым ол эрэн. Хаамай сөбүлээбэтим диэн туох этэ ис ыарыыта. Биһиги билиҥҥи дьоннорто би бу унитаз игин дии куоракка тыаҕа олоро сылдьан ийэбит дьиэҕэ чохчоппот этэ. Таһырдьа тахаана эбэһээт. Ээ буну буоллаҕына ол киэһээ дьэ түүн ыарыйдаҕына бу таһырдьа таххаргыттан куттанаҕын. Мин балан үөһээ туох эрэ көрөн турар диэн саныыр этим урут эдэр оҕо сылдьаммын. Туох эрэ көрөр, туохтар эрэ көрөллөр диэн туох көрөрүн билбэппин. Ол иһин бэйэбин бодобун көрүнэ сылдьар этим. Били аньыыны оҥорбот иһин курдук барытын көрөллөр диэн. Аны киинэ быһыылаах дии саныыр этим. Оҥоробун диэн. Да кэлин өйдөөбүтүм. Онтон буоллаҕына ол били чохчойо бараргар иһиҥҥэр ыйдаҕына били тиийиэххин наада тиийиэхтээх эргэр хана да чохчойдоххуна били көрөн турааччыларыҥ билэ эйигин һэ ол иһин олох ол онтон куттанар этим хаамай ол иһин бэйэм маннык бэйэм ханаабынан дьэ ол ыарыыбын били миигин үөхпүт акаары акаары диэбит кыргыттар барыгын ыытар этим һэ аны балына били ыытабын диэн билбэккин баллаа дии сылдьаҕын мээнэ оннук онтон биир үтүө күн арай уһун. переменаҕа биир кыыс дьүөгэм эмиэ Настенька диэн этэ. Ол Настенька бардыбыт кэрнэҕэ килэп хорчуска тыла диэппэр хуак мин барбаппын иһим ыарыйда диэтэ. Кынын охсулла түстүм ой Бээ, мин ыыппытым дьэ киниэхэ хото-хотой диэн аатым. Хаһан ыалдьыбытай диэтим. Бэһэ киэһэ диэтим. Таа диэтим. Ол онтон ыла билбитим һэ. Дьэ уонна өйдүү өйдүүбүн дьэ билим я куһаҕан оҥорбут оҕолорго ыытар буолбутум. Билин кэпсээтэхэ дьон куттаныан хөп курдук һэ. Онтон бу 11 ааспар өйдөөбүтүм. Кыыһа эбит диэн. Инник гыныллыбат диэн ким да эппэтэҕэ. Кимиэхэ да эппэккин уһулахха экстрасенсура инигин диэн суох этэ. Эх, уанньыккынан быраҕыахха бачах шакаары диэхтэрэ миигин дьиэбит курдук санааҕар бу уонна биир эмэ ис тугуҥ хыыһа диэн өйдүүгүн. Аа ба элбэх этэ ол ыарыы ыытар буолбатах буоллаа дии. Дьиэ иһигэр ким баарын көрөр этим, аан тутааҕын туттахпына көрөн кэбиһэбин, кими ханна олорорун, ким тугун-нарын, игин диэбит курдук ээ. Дьиэбэр бүгүн туох буоларын, игин Дьэ, итинник этэ, барытын билэ сылдьаҕын, барытын хайдара оннук. Аха, оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан урукпун аахпатахпын учууталы өйүм баайаҥа биһэбиин иһин. Һээп, онтон арыт оҕо-оҕо курдук мэниктээн хааллахына, ой, билин ыйытара буолуо диэтэххинэ, Габышевай ой, үтөхөтөҕө иттээ, дии саныыгын буллаа дии, хотохотоҕой. Наһаа өҕөр этим. Э, уханньыкынан бүтү хадьа мен дьэ он бир хаспар аккастаммытым. Онтон бу алтыс класс кити үөрэнэ сылдьан дии. Биир түүн иһигэр арай уһугуннум, арай тэллэхпэр ииттээн кэспиппин. Һээп, алтыс кылаас оҕото. Ой диэтим, ону маннык туттан көрбүтүм арай ыырдьар, арай туттан көрбүтүм улхуом маннык искэн тахан кэлбит. Моонньугар биир түүн иһигэр. Итэҕэй, итэҕэйимэҥ диэбит курдук чи. Ол онтукпунан икки сыл балыыһаһыппытым. Ол онтон кэлин олох кэлин өйдөөбүтүм. Ол аккаастаммытым иһин диэн, уһуктаммыппын диэн. Аһаа, айытан көрөн бараннар төптөрү хаппыттара, быччахай курдук эбитэ болар быһан быраҕыа этилэр ба. Аһаа, диэби курдук, игин он билигин маннык бэйэтин ырытан көрөммүн иник ханыыбын. Дьүөрэлээн көрөн. Онтон кэлин баллаҕына били һэм биир күстээхпин билэр этим. Били хаартыннан иин көрөр этим онтукубун таһаара сатааммын. Онтон эмиэ бобуллубутум ону гыныма хаартыннан диэн. Аны Уопсайынан ити эйгэҕэ чугаскын. Олох чугаспын. Уонна буолна бу үҥкүү нөҥүө хамсата сылдьаммын кэлээттэрин кытта киһини тутан көрөбүн. Оннук буолбуппун. Аха. Харахпынан да көрөн билэбин. Ол туох да бу дьону кытта дьарыктан сылдьар любой киһи, хас биирдии киһи көрөрө буолуо ол киһини сколиониин. Ону уже көрөбүн, ону таһынан өссө эмиэ көрөбүн атыннык киһи авраты боростуйдук көрөбүн. Онна бу туоҕун тоноҕоскунан иин көрөн ханан хааччахтаахтарын иин билэбин. Уонна дьэ бу үҥкүүнэн дьарыктааммын, бу киһини ол биир ыарыытын туохтаабаккабын дьэ үҥкүү наһаа үчүгэй эбит диэммин олох маннык киһини хамсатан бэйэтэ бэйэтин чэбдигирдэн барар бу киһи. Миигин үҥкүүһүтэри курдук көрөллөр буоллаа дии. Дьон үөрэтэрим үҥкүүгэри буолбатах ырыага, тойукка, хомуска игин угуттуур буоллаҕым дии. Ону кэмигэр һэ ити Наараһуохтар театрга артысканан үлэлии сылдьыбытым куоракка кэлэн баран бастаан. Онно үлэлии сылдьаммын өссө ырыа буолуохпун баҕарар этим. Оҕордахпыт ыллыыр этим, һынаттан түспэт этим. Аны буоллаҕына Юрий Платоновка элэрдэн тиийдим. Аха, прослушиванияҕа тиийдим дьэ били кэннибин хайыһыннарын музыканы маннык тыаһатар үтүгүн дьиэрэн ровно тыаһатабын ыллатан көрдө хайаан көрдөттө эн опера ырыаһыта буолуоххун баарбаххын да диэтэ Ой, диэтим эмне. Тоник диэбит эбитэ буоллар, һэ? Көннөрү үөрэтэбин диэбитэ буоллар, баҕар билигин ырыаһыт буола сылдьыам этэ, үҥкүүһүт буолбакка, һэ? Аны опера диэн кээһэн барбатаҕым. Баҕар барбытым эбитэ буоллар билигин опера буолуом эбитэ буолуо, сэ? Аха, уонна оҕо эрдэхпиттэн ол ыллыыр этим буоллаҕа дии. Олох үҥкүүлүөхпүнээҕэр өссө ордук ыллыыр этим. Олох конкурстарга эн кыттар чаҕааран олорор оҕо этим. Аны бу кэлин буоллаҕына ыллаарыбын эмиэ ырыаһыттарга үөрэммитим элбэхтик. Сатаан ыллаабаппын, тоҕо диэтэххинэ киһиттэн атыннаахпын манан куолайбар мөһөөччүктээхпин эбит. Онно ас туолан хааллаҕына чачайабын. Ыллыы туран чачайабын. Ол иһин фонограмманан эрэ ыллыахпын сөп. Интэриэһинэй. Дьикти дьи. Психолог үөрэхтээхпин диэбитин дии. Аха, уонна сэ туох үөрэхтээхтиний? Режиссер үөрэхтээхпин, менеджер туризма үөрэхтээхпин. Аха, уонна предприниматель үөрэхтээхпин. Ити корочкалаахтарым барыта. Барыта. Били этэргэ дылы билигин да үөрэнэбин, барытыгар үүнэ хайдаһатыыбын. Мин ити аатым иһэ. Сырдыгынан дьайар диэн. Мин сырдыгынан дьайаһат дьайабын һэ. Мин олоххо тутулум оннук. Мин сырдык дьайа эрэ буолбатахпын, сырдыгынан дьайабын. Аа дьону угуттуубун. Тоҕо диэххэ олоххо элбэх өрүт бар. Аа буолар ба киһиэхэ барытыгар. Аа күнээйи эрэйдэхси буолбат. Аа ол түгэҥҥэ аа били ону кыайалларын курдук. Аа сүбэлиибин. Итэҕэй итэҕэйимэ. Бу эн эрийиэҥ иннинэ мин бу НВК-аттынан ааһан испитим, уонна эйигин санаабытым. Олох итэҕэй-итэҕэйим. Чахчы ити чахчы. Ити олох чахчы хэп. Санаабытым, аны, ой, Георгий биэриитигэр кыттыбыт киһи диэбит курдук манныкынан ааспытым хэп. Онно тутатына икки да чаас ааспатаҕа. Миниэхэ эрийэбин. Аха. Тахсыбытым. Тыый, Ити, ити курдук, аха, ити курдук хэп. Эн бэйэҥ киһи бэйэтин булан, бэйэтин хуолугар таххыбыт буоллаҕына, бу олоххо кэлэн бэйэтин дьылҕатын булбут эбит буоллаҕына ыйааҕын да, мин дьоҥҥо көмөлөһөөрү кэлбит дьылҕалаахпын. Ол айылҕабынан туһан эрэ диэн буолбатах хэп. Дьоҥҥо көмөлөһөөрү, дьону угуттаары. Ол онтукпун туһана хөпкө туһанаһыртахпытына, ону хөпкө тайаннахпытына, баҕарбыппар да баар буолар диэн эбит. Олох бу бэйэҥ ханаабатааҥ да үрдүнэн. Оны үчүгэй дьоннор эн олоххор көстөн иһэллэр, тугу эрэ ханыгын, тиийэн кэлэр бэйэтэ. Ити бэйэм үөрэнээччилэр бэрэтээччибин ээ. Аха, киһи күлүөн курдук. Тиийэн кэлэр олох барыта. Киһи санаа кулута дииллэр дии. Ону мин хаһан эрэ истибитим, эбэтэр ханна эрэ истибитим аха эн күүскэ киэлдьэ сылдьыбытыҥ дии ону холобур киһи хайдах кыайар иннээн холобур эмиэ сүбэ ама курдук этиэххин сөп да Оннук ба. Мин 2002 сыллаахха орто дойдуга били муус сыыртан хырлыы барбытым. Баран баран кутурукпун тосу түһээспитим һэ. Түһэн баран балыыһабаҕа кирийдим. Кутурукпун эмтээтилэр курдук ааспат эрэ сиһим ыарыта. Ону бара-барабын ити бырааска бу бырааска көрдөрдө көрдөр. Ол көрдөрө сылдьаммын бу атын ыарыыбын булан ыллылар женскайбынан. Аа булан ыллылар уонна дьэ били онкологияҕа эмтэнэн бардым. Балыыһа көрдөрөөччүм суох. Ону буоллаҕына бу үрдүк айыыларым хайаабыттар эбит, хоруйан кутурукпун тоһуппуттар эбит. Били ыраата илигинэ кыра эрдэҕинэ. Баран көрдө диэн. Аа Ону итинник тосту эчэйиим буоллаҕына киһини кэтэн күрэх тоҕо маннык буолла диэн. Аа он ол иһин ол көстүбүт эбит кыра эрдэҕинэ буола буоллаа дии. Онтон булан ыламын ити икки икки сыллаахха дии. Онтон миэхэ көмө курдук кэлэр бу эмиэ 2003 сыллаахха бу икки балтылыылар бу ириҥ үҥкүүнү аҕалаллар бу Дьокуускайга. Онно баран дьарыктанабын дии. Онно бараммын дьарыктанаммын, имиллэммин, бу эппин хааммын хамсатаммын, будулутаммын, бу үтүөрэбин. Онно буолна ол миигин эмтээбит гинеколог бырааһым кэлин миэхэ кэлэн дьарыктаммыта. Аа, өр дьарыктаммыта. Өссө да дьарыктаныа этэ, ону үлэтин чааһа түбэспэт буолан. Билигин чүөбаты алтыһабыт, билсиһэбит, кэлин өссө кийиитин миэхэ кэлэн дьарыктаабыта. Оҕоломмот, 10 сыл оҕоломмотох кийиитэ бу гинеколог быраас. Оҕоломмута миэхэ кэлэн баран. Итини мин олох бигэргэтэн этиэхпин сөп. Ити өттүгэр эмиэ туохтаахпын диэммин бу оҕоломмокко сылдьар дьоннору эмиэ көмөлөһөбүн эбит диэммин билиммитим. Кэлин элбэх түгэнтэн ыламмын. Оччоҕо билигин биһиги эйиин холобур этиэхпитин сөп бу сыдьаайа бу үҥкүүнү иһэргэ өссө холобур син биир дьону эмтиэн сөп диэн. Холобур дьон эйиин анаан-минээн көрдөөн ир суолгун ирдээн тиийэллэр буолун сөп туһуохту. Тиийэн кэлэллэр ээ, били этэрбэс араадьыйатынан кэлэллэр. Элбэх элбэх кыыс оҕолонно һэ. Миэхэ сылдьааччылар этээччилэр наһаа элбэх кэпсээннээххин, билиилээххин тоҕо тарҕаммаккын диэн, тоҕо биэҕин арыйбаккын диэн. Отон бааргыт бааргыт, тоҕо миэхэ диэн, хадара маннык бэйэбин оннукпун аҕай дэммэппин. Онтон кэллэхтэринэ аккаастаабаппын. Анаан кэлбит дьоннорго киһи аккаастыахтаах. Аны туран бол бу кэлиҥҥи туохтарга наһаа арыллыбыт дьоннор наһаа элбээтэ дии. Ити миэхэ көмөлөстө. Бу арылларбар аһаҕастык кэпсиирбэр. Хэп уруп буоллаҕына хадара куттанар этим, дьон куттаныахтара диэн мин кэпсээбэт этим. Онтон дьэ бу билигин арый дьон өйдөөтө диэн мин олох аһаҕастык аны туран маннык диэн баар дии. Эн бу бэйэҥ айылҕаҕын ылыммат ылыммыккын маннык дьон ортотугар билиниэхтээххин диэн оччоҕуна дьэ чахчы өссө күүһүрэҕин уонна өссө чахчы бу уһуолгунан хөпкө бараҕын диэн. Аха ол иһин бу кэлиҥҥи кэмҥэ итинтикэбин олох чиҥник этэбин. Сыдьаайа эн бу үҥкүүҥ тугар киинигэр эр дьон дьарыктанар да эбитэ дьахталлар эрэ. үөрэтэҕин дуо? Оттон эр дьоннор кэлбэттэр ээ. Уопсайынан кэтээн көрөбүн. Эр киһи этин хаанын билбэккэ буду иһиттэн баран хаалаахтыыр котоку. Гастролга ыҥыртахпына этэбин, эбэһээт биллэрии биллэрэ сатыыбын. Эрдэргитин илдьэ кэлиҥ. Ким эрин илдьэ кэлбит олор абыранар диэмин сөп. Дьэ, дьэ кэлбиттэрэ хайгыыбын. Бу хөпкө туһан сылдьаҕыт, хөпкө хайыы сылдьаҕыт олоххутугар диэн сөп. Эр киһи биһиги олохпут тутула, хаамай үрүн киһи кини. Хэп эр киһи хамсанан этин-хаанын баһылаатаҕына олоҕу бас-көс буолар өссө ордук. Төбөтүнэн эрэ буолбакка этинэн-хаанынан. Эр киһи бэйэтин этин-хаанын хамсанан баһылаан дьэ кини били түүҥҥүтэ игин тупсар. Олоххо оччоҕуна күүһүрэр, били олох хаччы, олох хүннүн тутарыгар, тугу эрэ итиһэригэр этэ-хаана киһини арыйар. Онтун били кэтэнэн көрөҕүт хамсанан көрөлүбүт баар буолар дьэ еще баадык биэрин этин хаанын туттан хамсанар дьээдьэлэр ордук итиһилээх буолалар кэтээн көрөөрүҥ эрэ хатаан билиитин атаҕыман хаамар киһи оннук же олоҕугар эмиэ ньуҥньаах буолар ньухньах онон эр дьоннор оттон кэлэллэрэ буолар бэт буолуо этэ буоллаҕа дии үҥкүүгэ үҥкүүлүүр эр дьоннор олох мин үөһэ өрө тутабын Куйаар ситимигэр эмиэ бу эр киһи уонна дьахтар сыһыанын туһунан эмиэ кэпсээбитим баар этэ сөп. Онон итиннэ бэйэн эмиэ туспа философиялааххын. Да, холобур, оҕо хайаан да аҕалаах булуохтаах игин диэн итини өссө этиэххин сөп дуо холобур? Этэн бөҕө буолла. Ханнык баҕарар кыыс эдэр сылдьан үчүгэй кэргэннэниэм, оҕолонуом диэн ыраланар дии. Дьэ, мин кэргэним оннук буолуо, маннык буолуо игин диэн. Мин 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 да оннук ыралаах этим буоллаа дии. Аха. Аны буоллаҕына оттон улаханнык таһаҥыран кэспиттээхпин игин. Уу инде мин мин кэргэним ону баары иһиэ хуоха игин диэн эмиэ быһа биэн хаҥарынан кэспиттээхпин игин диэби курдук да. Аха, ону баҕарбытын курдук оттон олоҕуҥ эмиэ буолбат. Аха. Биллэн турар кэргэммин өһүбүлээн таххыбытым. Онна бэйэбинэн бастакы эр киһим этэ. Аха. Үчүгэй баҕайы эмиэ ыал оҕото буоллаҕа дии. Аһаа, кини ити холобур арахсан игин баран кэргэннэриин дьэ куһаҕан этэ мин эрэ үчүгэй этим кини куһаҕан этэ дии хоҥнуулларын ылыммаппын куһаҕан да буолбутун да иһин хэп ити олох хыыһа дии саныыбын эн оттон оҕолоруҥ аҕата дии хэптэ оҕолор эн кини хаана оҕолоргор сылдьар эн кинилэри кинини куһаҕаннык ханыыр түгэҥҥэр бу оҕолоргор бэриллэрэ хэптэ олоҕуҥ оннук эмиэ табыллыбат ол иһин Бииргэ олорботоххун, бииргэ олорбоппун сөп. Ол эрэн кини мин оҕолорум аҕата. Һэм биир ытыктыы убаастыы, һэм биир хайыы сылдьаҕын ыраахтан да буоллар, хэпсэспэтэх улахан. Арахсыбыппын биллэн турар сыыһам диэммитим. Ол эрэммин оҕолорум бу кэргэним ийэлтиин, аҕатын кытта билиҥҥээҥҥэ дылы дьоннорун кытта алтыһабын. Һылаай диэн оҕолорбун көрүһүннэрэр этим уонна буоллаҕына билигин иһиэннэрбин. Аа, хитимнии турабын. Олох этим оннук, олох тутул оннук. Онтон атыннык бардаҕына эн дьылҕаҥ эмиэ атыннык барар. Олох тутумун ман иһиттэн иһигэр маннык тутуллаах буолар. Хитинтэн барда хаҕаланар эн олоҕуҥ күүһэ тутула һэп. Онно буоллаҕына бу дьахтар эр киһи маннык биир буолуохтаах. Бу олох көстүбэт тутула күүһэ маннык таныллан таныллан ити бу ыалтан буолар. Ыал буолуох итини. Дьахтар бу олоххо оҕо төрөтөөрү кэлэр. Дьахтар бу уонна ыал оҥорор. Эр киһи буотах. Дьахтар оҥорор. Олох хитимигэр маннык биир тутул оҥорор. Онтон эр киһи төһө баҕарар эр киһи буолан хиимэ түһэрээри кэлэр, били үүннэрээри кэлэр, һэ, олоҕу үүннэрээри. Бу дьахтарга ити дьахтарга түһэрэ-түһэрэ сылдьан сөп буоллаа дии. Ону буолан дьахтар угуттаанынан бэйэтигэр маннык күүс оҥостор. Һэ, уонна бу киһини күүһүрдэр, бу киһини тирэхтиир, силистиир. Бу киһи бу манна киниэхэ бу киниэ бу ыалга оҕо төрөтөн, ситимнэнэн, бараҕайан, үүнэн олох бу олоҕу бу эр киһи үүннэрэн таһаарар эмиэ. Сөп. Ону буоллаҕына, дьэ мин этэрбинэн дьулуһуохха наада ыал буоларга. Аха билиҥҥи кэмҥэ бу наһаа туохтаата эдэр ыччат, эдэр кыргыттар холобурун кыырсылар дарахсан хаалаллар. Хаччылара суох буолла даҕаны, эрдэр үлэлээбэт буолла да, туох эрэ буолла даҕаны. Һох эр киһи били туох эрэ туһаныллар мал эрэ курдук. Көрөллөр. Бу олох тутулун биэрэр сүдү күүс диэн ылымматтар. Кистэлэҥ кэлин өйдүүллэр. Мин билсиһии тэрийэ сылдьыбытым. Аһаа, бу аҕыйахыллааҕыта. Онно буоллаҕына алтыонтан үөһээ кэрэҥ ардар үксүлэр арахсыбыттар. Улахан аҥардара кэмсинэллэр арахсыбыттартан. Кинилэр хаһан эрэ иһирэн, бырахан барбыт эрдэрэ ким эрэ үчүгэйкээн баҕайы ыал аҕата буолан олороллор. Ол онно өйдүүллэр кыыспыттарын. Һэп олоҕу атыннык көрө үөрэниэххэ наада диэммин. Өссө ити киэҥ ээ кэпсээн. Аһаа. Онуттан сыдьаайан холобур итинник көрүүлээх, интинник санаалаах дьахтар холобур билигин хайдах олороҕун? Ээ, дьэ онтон буоллаҕына бу билигин ханаабынан итиэтэр буоллаҕым дьи эдэр сылдьан оттон били хомойбучча, өстүйбүччэ, дьиэнэ хаан да кэргэн таххым хуоҕа дэнэр этим. Хох, олох кээн да кэргэн таххым. Уонна мин оҕолорум хайдах атын киһини аҕа диэхтээхтэрий диэн ол көҥөнөр этим. Хэп, мин оҕолорум биир аҕалаахтар. Бүттэ. Оннук гынаммын бу улаатыахтарыгар дылы бэйэм ииппитим оҕотоҕун 19 саастарыгар дылы. Онтон Иккилэр да? Иккилэр уоллаах кыыстаах. Уоллаах кыыс. Үчүгэй ханаа хоту. Онтон буолла оннук сылдьаммын арай эмискэ кэпсиибин да. Дьэ кэпсээ баһалыста. Арай биирдэ дьүөгэм миигин буоланна тиинис көрө барыахха диэтэ. Аха элэрдэн тиийдибит арай тиийбитим буоллаана тиийэммин оттон билбэт сирим, билбэт дьонум маннык чөкөллөн баран бииргэ олорунан ээстим. Ону олорбут сирбэр маннык остуолга биир киһи оонньуу сылдьар. Олордум, арай олорон көрбүтүм арай эмискэ баай түбэм иһигэр киһи аҥарда. Кини мин кэргэним буолар диэн. Ой, диэн атым. Киһим мин диэки көрбөт даҕаны, һэ? Наадыйбат, кими да көрбөт. Оонньуу дьэр кырдык тохтолуугар да бу үчүгэй баай кэрэҥэр олорор диэн эргиллэн да көрбөт. Чоһоннук ааста мин оннук эмиэ кэлимим кэлэлиир быһыылаах ааһан хаалла. Онтон буоллаҕына хыл курдук им буолан баран дуу биир юбилейга тиийбитим арай. Ол киһим онно хороллон кэлэн олорор. Дьонно хайдар этим дьыр гынна. Онтон онно да билсибэтибит чугаһаспатыбыт. Үҥкүүлээтим, үҥкүүлээн бараммын дьикинин угуттаатым, харахпынан көрөн кэстим, уонна тэлээрэн хааллым. Онтон баллаҕана ылан биирдэ эмиэ маннык төрөөбүт күммэр дьүөгэбэр тиийэн олордохпуна кэпсээтим, ол икки түгэни кэпсээбиппэр дьүөгэм кини миэхэ телефона баар эрийэбит да диэт эрийэн баран миэхэ биэрэн кэбистэ манна били үҥкүүлээбит кыыс баар билэҕин дуо диэн баран Дьонно кэпсэттибит. Кэпсэтэмэн кини миигин ыҥырда. Биирдэ эмит холоннохпун ыҥырыам, аны кэлиэҥ дуо диэн ыҥырда. Билистибит уонна оннук олоробут. Наһаа Она биллэн турар били эттим батта киһи бу кэрэҥэр оҕо даҕаны хитим оҕоннон угуттамматаҕыҥ иһин болоххо икки болохтаах. Эр киһи уонна дьахтар икки болох иккиэн болохтаахтар. Аха оччоҕуна барыта табыллар, күүһүҥ өссө күүһүрэр. Аха өссө арыллаҕын. Бу эр киһиэхэ эмиэ эн бу туоххун күскүн күтэххин биэрэҕин бу киһи эр киһи эмиэ арыллар бэйэтин. Аха мин кэргэним эмиэ бэйэтэ туспа уоллаах истээх кинини хабырабаттаан эспэтэҕим. Аха иккиэн тэҥҥэ. А бэйэтэ туспа бу остуол тенниһигэр олох бу республикаҕа биллэр киһи тренер, үрдүк таһымнаах. Аатын этиэ эһээхэ Аха, Аркадий Никифорович Иванов диэн. Аха, сөп. Онон мин эмиэ бэйэм туспа буоллаах истэ. Хадара итинник буолуохтаах. Олох тутулун хөпкө туһаннахха, тутустахха ити курдук эриэдэхси барар. Оҕолорбут эмиэ олохтор эмиэ эриэдэхси. Иэннэрдээхпит, иккиэн холбоон. Үчүгэй баайдык олох тутулун тутан олоробут. Очутуор булаана иккиэҥит иккис олоххут буолар да? Иккиэн иккис олохпут буолар. Кэргэним буоллаҕына арахсыбыта биэс сыл буолбут этэ. Оҕото сылдьара. Мин буоллаҕына бэйэм били арахсыбыт буоламмын ыал олоҕун алдьатар олох куһаҕан диэн олох маннык күрүөлээх этим. Ох, дьон олох ылыммаппын динниги. Хэп. Ону ол билсэрбэр кини биэс сыл буолбут этэ номнуо оҕото сылдьара. Биллэн турар, билбитим кэлин кини уол оҕолордооҕун. Уол оҕо хаһан даҕаны аҕалаах буолуохтаах диэн. Өр сылларга этэн көрбүтүм. Кэргэҥҥэр төннөҕүн да көмөлөһүөм оннооҕор диэн турардаахпын. Аха. Ону оттон кини буоллаана кэр мин кинини сөбүлээбитим диэн хэп биирдэ даҕаны кэргэнин куһаҕаннык хаҥырбатаҕа. Биирдэ даҕаны оны тоҕо арахсыбытын да кэпсээччитэ суох. Аха. Хэп. Онон буоллаҕа итинник буолуохтаах улах итимэ диэн. Хэп. Кэргэнэ кини кэргэнэ икки кэргэннээх этэ мин иннибэр. Аха. Кэргэннэрэ үтүөкэн дьоннор. Ото олох табыллыбатах, олох табыллыбатах буоллаҕа дии. Аха. Олох араастаах. Араастаах. Кэпсэтиибит түмүктэнэрэ чугаһаата. Онуоха булуттан чэпуэн бар дьону холобур чуолаантан бу дьахтар аймаҕы эн бу үҥкүүгэ үөрэтэҕин уһуйаҕын. Ону эн эт эрэ холобур бу үҥкүү киһиэхэ тугу биэрэрий холобур? Бу үҥкүү буоллаҕына мэйигэр хаамай-хаамай наадалааҕа мэйии киһиэхэ. Эн тутулуҥ мэйиҥ. Онно буоллаҕына буһуоттурга, учуоттурга, токкуйдуурга, ханан бараргын, ханан киирэргин, таххаргын ото мэйии үөрэтэр буоллаа дии. Хамсанар эрэ буолбатах. Бу үҥкүү онон туһалаах. Миэхэ били хаастаах эрэ дьоннор сылдьар курдук саныыллар. Айдар кыргыттар сылдьаллар, холобур оҥостоллор үөрэллэр. Эймииттэн тугулаҕатый диэн наһаа астыккыммат, наһаа үчүгэй, курдук дьахмын баҕарабыт, наһаа үчүгэй. Кыргыттарым наһаа үчүгэйдэр, оҕолорбун олох просто сөбүлүүбүн, наһаа наһаа астыналлар. Барыларын үҥкүүһүттэрбин наһаа таптыыбын. Бииртэн биир олох үчүгэйкээн баай дьоннор маннык арыллан иһэллэртэн билбээлэрин кэрэлэрин арыллан арыналларыттан аһаа тырымныылларыттан Таан, маннык киһи буолана бу олоххо ылаары уонна биэрээри кэлэр. Ол ылсыы-бэлсии аһаа түгэнэ. Ити түгэн наһаа киһини дьоллуур. Кинилэр дьоллонолоруттан мин дьоллонобун. Ото баҕа санааҥ тугуй? Баҕа санаам диэн оттон бу эттим дьо олох тутула олох алҕааһына диэн дии. Маннык диэн этэмин холобурум. Киһиттэн өйдөбүл эрэ хаалар. Туох да хаалбат. Кини туһунан өйдөбүллэрэ хаалар. Өйдөбүллэрэ хаалар диэни тутуһабын ону бу миигин буолана бу оҕо ааспыттан маннык туохтар кэлэллэр. Дьоннору арҕас көрсөбүн. Эйин онну көрсүүтүм оннук диэбитиҥ наһаа үчүгэй этэ маннык диэтэх ээ ээ диигин буоллаа дии. Ону били тутуһаҕын. Туһалаах буолаары, дьоҥҥо туһалаан тугу эрэ аһаҕаары, оччоҕуна була миигиттэн бу дьоҥҥо үйэттэн үйэҕэ бара туруоба тутуһан. Холорун биһиги дьэ былыр биһиги өбүгэлэрбит маннык гыналлар этэ, биһиги өбүгэлэрбит маннык туһаналлар этэ диэн. Онтон халлаҕа дьи. Ол курдук бу олоххо тугу эрэ хааллараары, аһаа, ситимнээри буоллаҕа дии. Эн баҕа санааҥ. Оннук. Сөп дьэ, Сыдьаайа ити санааҕын, ити билиигин, ити дьоҕургун бар дьоҥҥо тарҕата сырыт. Куруук маннык сырдыгынан сыдьаайа сылдьаргар баҕарабыт. Өссө төгүл бу үбүлүөйдээх ааскынан итиэннэ чэгиэн доруобуйаны, Махтал. айар үлэҕэр ситиһиилэри дьиэ кэргэҥҥэр дьолу-соргуну баҕарабыт. Махтал. Туругуратуур. Махтал. Тупса, сайда, үүнэ, чэлгийэ тур. Барха махтал. Күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн харах далыгар биэриигэ ыалдьыттаата Саха Республикатын култууратын туйгуна, итиэннэ илиҥҥи дойдулар үҥкүүлэрин тарҕатааччы, Сыдьаайа айар киин салайааччыта Анастасия Габышева Сыдьаайаны ыҥырдым. Болҕомтоот иһин махтанабын, аныгы биэриигэ көрсүөххэ диэри.